dia i upa uvin lunglhaisah u hite, lhaisen hite ti chu avel in kahin sei nom in ka ngainom mama ahi. Tuni jingkah a i panpi u ka nao Chochon, chule ajapu, haosapu, chule Thadou Literature Forum a lamkai leng ho, tengle award mu chapang ho, tengle Nagaland langa hung sopinu naboncha chunga ka ngailutna chibai kahin pe uve. Ken hi min program a eikou le houlim ding ti phat le ka lunghang jing ka che jin, houlim lang pang hi tua i upa u ka je le ka hina jong nahi hin. Ahinla hoilah JBO ka ma kona hin upai umlou phat in ka mo din din le tun ka hung ding thei thim thim ta. Ka pa chan le sei ji chu, mi atam lou le ka houlim nom poi, mi atam chan in idea ka nei ana ti ji chu ka pa chan. Ti chu ka pa aphatna hi ho hi kana kilo jou tapon, ipi jongle. Tuni hin kou jeh uvin ka kipah in ahi, kei chu tuni athengse la sungnu a ka chanu khat gollhahna kin um ahi. I upa u toh ka kihou hon, phone a lim jong ka kihe hon pon. Ama in WhatsApp in call le ka ga vet le tua ka jingkah ka mu le, oh, ama hi ti chu ka nei hon. Imacha hilou keiho hi, tabanga Literature Society in hin kou kei hi ka kipah in ahi. Chu ken literature hi, eitah literature hi kana ngailut, chuteng le eini ho hin, lekha them masa ho hin, literature hi ana jih leu hen, tuni a refugee tag jong hi mu lou ding ahi ti ka sei nom in ahi. Ahi chu, koiham Manipur gal cha ni ka pa hi ana houlim thusim jong eiseipeh ji. Ka kisihna pi pen, oh, ka pa sei ho chu ana jih doh leng, oh, kana ti chin ahi a, chu nam pu nam pet ni la le eitousah u. Ama hin, oral history hi, ei ni le hin. Kama hi, history hi mathang mathang a ina kipeh u hin, ipu ipa te jong chu ti bep chan hin. Ahile tulai khangtou hin ahile, computer age hung hi phat na hi, imai jouse hi written a hung jih angai tan. Ken, ka chapang ho kan tilkhou na nom chu, thusim tamtah, thupi tamtah hi eipao a translate u hitin. Aban teng le ipu ipa uvin, hiche abol hi, hin abol e, hiche abol e ti hi athem them in jih u tin khatvei suto leu hen. Literature jong hao diu. Tua hi, ipi dinga refugee toh imu ham ti hi ken ka experience jong kahin sei nom chu ahile. Ka pa hin ka neo lai hin, Kuki Dolong, Nagaland khu, Manipur boundary na pu na pa ten aga sep ahi. Hilang side na Tedim langa kon eiho sep ahi. Chulai chun Meitei ho toh Naga ho khu akicha uvin, akisel un, eiho bou val kon in ahi ve. Ti ho eina seipeh jin na. Chu hi ana jih ta leu hen, ipi dinga tuni refugee te imu diu. Koi pu Gangomei Kamei kiti pa hi, Rani Gaidinliu sopi pa ana hin, atu lang ta ho, ani nu chu. Ama hi professor ahung hi university a, ama hin history, concocted history, achuti ji, achuti ji, jang salai kare na kabui tiang ko ucha kahi ve tiu toh. Akijih chu kijih hitan. Ateng le, mihem khat in, research abol le written book nga pat na chu avet pe in, eiho ikam u, ikam u, ichuti sei, ichuti sei. With proof ana um tapon chi a hi, tua literature chi hi nan, linguistics forum nan bol hi ka kipapi le in. Kei hi thusei jong ka them pon. Ka neo lai a thil khat kahin sei, ka neo hi college ka hung kai hin, kita MBC a khun. Kuki student jouse ding un tin a keiho, kei le ka loi ho chu ka ding u. Ahile Thadou student ding o tile ka u lam te ho loi ding. Ka lung akham le, tha khat le ka loi. Ako kei le Kuki kei le ama le Thadou, iti dan ham kati. In ka lhun a hi ka pa ka doh, ka pa chu chuti nui jeng na. Tua hin kei hin ka hetna ka het chet na hin. Ahivang tuni hi chu ho sei phat jong chu hi ka sa pon, ka pau jong pon. Koi hi jong Thadou ni vang, koi jong ati jin, chu, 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 thimmo ken ka he nai kati jin. Chu i het chu, i pass on lou vai le thi ti pa jong kan sei nom ni kit ni hi. Aban teng le, tua hi, i bol diu hi, chapang nangho loi, i u i pa te ho nangho loi na lho u hi, written a na koi lou le, chang khat u le ka het ta lou diu hi, keiho. I het jouse u hi recording bol u hitin, ipi pi nati ho jouse hon koi leu hen. Nung teng le mi ho, chi chu, chi chu hi, chi chu, chi chu hi, ti reference a bu a da ti ho, hon de ti ti hin. Chun, Literature Society hung khangtou un lang, teng le, na bol ho jouse ho ken ni het sah sah jeng lang contribute ka bol kham kham bol ing kati. Tua, naopau toh kei jong pan na thei a pang in nati jong chu kei jong ka kipah in, iti ka pan ham dem hon in hetsah uvin lang. Chi chan chu kati sei phat hin tin, ka kipah e.